Абилеҭқәа ралхра иалагаанӡа амаҵура аҭыԥ ахь иааиуа иалагеит амобаил абонентцәа, алотереиа алахәхаразы абилеҭқәа змаз. Арахь иааган ареспублика араионқәа зегьы рҟынтә абилеҭ ҭаԥсарҭақәа. Дара цаԥхала иаркын, аӡәгьы дызҭамло. Адәахьы зегьы ирбартә еиԥш имазеины игылан абилеҭқәа ахьеилаҵахо иакәу ҭаԥсарҭак. Еизоз ауааԥсыра ргәы хыҭ-хыҭуан, алотереиа актәи атур алагара аамҭа иазыԥшын, минуҭқәак рышьҭахь еилкаахон 10-ҩык, еиҳарак изықәҿиааз рыхьӡқәа. Абри алотереиа шымҩаԥысуа иабашәаҳаи, ишԥашәаҳаи? Телевизор ала объявление анаҟала, нас ҳхы алаҳархәып, ҳгәыхәит ҳаргьы. Иаҳбап ишаало. Сара мчыбжьык заҵәык ауп, мама исзаалхәеит аномер. Нас лара иаалхәеит алотереиа, саргьы исыздырӡомызт ишаалхәаз, и убас иаалеит. Сгәы иаанагоит ҳаиааиуеит ҳәа, џьара акы. Алотереиа актәи атур хацыркын еизаз ауааԥсыра рҟынтә анаԥшыҩцәа ралхрала. Дара рҿаԥхьа ахықәкы хаданы иқәгылан алотереиа ииашаны амҩаԥгара ахылаԥшра. Анаԥшыҩцәа рҭыԥ ааныркылеит абилеҭ ҭаԥсарҭа азааигәара. Аимадара аусзуҩцәа аӡәаӡәала еиуеиԥшым амаҵуратә ҭыԥқәа рҟынтә еизгаз абилеҭқәа зегьы ҭарыԥсеит џьарак. Уи ашьҭахь еизаз ауаа рҟынтә аӡәы далхны аҭаԥсарҭа ирҵәиуан, абӷьыцқәа еиқәымларцаз. Под ваши аплодисменты, друзья, чтобы это было действительно всё честно. Да. Вот так вот, вот так вот, как она активно это делает. Абилеҭқәа зегьы анҭарыԥса анаҩс ихацыркын зегь реиҳа ихадаз ахәҭа, аиааира згаз абонентцәа рыхьӡ аилкаара. Уи азы ҩаԥхьа амаҵура аҭыԥ аҿы еизаз ауааԥсыра рҟынтә дааԥхьан аӡәы, абилеҭ ҭызгараны иҟаз. Первый участник, тот человек, который воочию увидит Леонида Якубовича, который воочию поспорит за главный приз. Автомобиль, друзья! Господи ты, боже мой. Заира Таркил. Номер телефона 779 80 42. Заира Ҭаркьыл, Альбина Хьынтба, Викториа Чернова, Инга Ԥачлиа, Алиса Сабикиа, Ҭемыр Шамба, Ульзана Ажәба, Беслан Бераиа, Кристоф Асланиӡе, Баҭал Царгәыш. Абарҭ ракәхеит амобаил имҩаԥнагаз алотереиа аҟны аиааира згаз. Ноиабр 25 рзы дара еиқәшәоит Аԥсуа телехәаԥшра астудиа аҟны. Уаҟа ауп аҳамҭақәа ахьыршо, усҟаноуп данеилкаахо алотереиа аҳамҭа хада, амашьына агара зылшаз. Алотереиа хыркәшеижьҭеи 10 минуҭ роуп иҵуа, аха ҳара иҳамоуп шьҭа нас асиа, аиааира згаз, еиуеиԥшым аофисқәа рҿы, еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы инхо ҳауаажәлар актәи атур аҿы аиааира ргеит. Ушьҭа ҩымш рышьҭахь ироуеит алшара Леонид Иакубовичи дареи еицыхәмарыр. Амобилтә еимадара А-Мобаил имҩаԥнагоз алотереиа аиԥш зеиԥшроу Аԥсны имҩаԥымсацызт, иара рхы аладырхәит 5000-ҩык инарыцны ауааԥсыра. Алотереиатә билеҭқәа рыҭира аҵыхәтәантәи амш аҽны Аҟәа амаҵура ҭыԥқәа рҿы ауаа гәаран иқәгылан. Абилеҭ азхәарц зҭахыз зегьы рымаҵ руаанӡа аҭиирҭақәа рышә адыркуамызт. Алотереиа аналагоз хәыҷык иацәшәошәа иҟан, аиаша уҳәозар, аха нас аҵыхәтәантәи амшқәа рзыҳәан еиҳарак иаҳбар ҳалшеит рхыԥхьаӡара шырацәахаз. Иаҳгозар, иацтәи амш азы ҳаофисқәа аҵыхәтәантәи абонент, иара гәаҳәарала, иара алотереиа ахалархәра иҭахызар, иҭахнаҵы аофис аҳаргӡомызт, ҳабонентцәа рхыԥхьаӡарагьы иацлеит, хымԥада, уигьы гәахәара дууп. Нас иазгәаҳҭарц ҳҭахуп, иара абонент билеҭ мацарак иоур алшон, номер билеҭ мацарак аур алшон, убри зегьы хәыҷык аԥынгылақәа рзыҟанаҵошәа ргәы иабон, аха аҵыхәтәантәи амшқәа рзыҳәан ахыԥхьаӡара акыр ирацәахеит. Аилахәыра А-Мобаил 10 шықәса ахыҵра иазкыз алотереиа амҩаԥгараан ихадан иара иаартны, зегьы ирбартә, ираҳартә еиԥш аҟаҵара, аиааира згаз ихьӡ аӡәгьы агәыҩбара изцәырнамгарцыз. Ус иагьыҟалеит. Альбина Жьыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.